Pamiarsa, basa Bali rauh mangkin sayan katelebang olih krama utamanipun para yowanané. Daweg kamargiangnyané Pergub nomor 80 warsa 2018, sané kamedalang olih Gubernur Bali, galahé mangkin basa Bali sida nglimbak tur sayan kasenengin olih para yowana Bali. Parindikan inucap kabaosang olih silih tunggil panyuluh basa Bali Putu Satria Wiradharma ring selah galah pamargin wimbakara nyurat aksara Bali sané kalaksanayang ring Désa Adat Buléléng. Manut dané, pamargin Pergub nomor 80 warsa 2018 sané kamedalang olih Gubernur Bali, ngawinang basa Bali sayan kauningin olih para yowanané rauh mangkin. Manut dané, panglimbakang basa Bali pamekas nyurat aksara Bali ring warsa kalih tiga puniki janten becik pisan. Para jana sané sadurungnyané nénten uning indik basa Bali, sané mangkin sampun ngawit nyarengin program-program saking panyuluh. Kawéntenan média sosial rauh mangkin taler sampun nyinahang uratian para yowana sajeroning nelebang basa Bali sayan nincap. Panyuluh basa Bali ring galah mangkin setata makarya parikrama, sakadi wimbakara sané sida kasarengin olih para yowanané, ngawit saking sekolah dasar ngantos perguruan tinggi. Bahwa ini kita harapkan anak-anak itu mempunyai capaian atau tujuan dia belajar di sekolah dengan penyuluh bahasa Bali begitu. Jadi dia belajar nyurat aksara Bali di sekolah, di Balai Banjar, tujuannya ada di depan, yakni lomba nyurat aksara Bali seperti itu. Jadi kita harapkan dengan lomba ini semangat anak-anak mengikuti les ataupun kelompok belajar bahasa Bali baik di sekolah maupun di Balai Banjar itu lebih meningkat lagi. Ke depannya, program yang sudah kami rancang, ya, bersama-sama dengan Tugas Penyuluh Bahasa Bali di tahun 2021, yaitu meningkatkan dari SD dan SMP, dua-duanya. Lombanya bukan nyurat aksara Bali saja, melainkan nanti pidato. Kawéntenan basa Bali rauh mangkin kakantenang sampun prasida nangiang manah para yowanané sajeroning nresnain basa Bali tur kalimbakang. Silih tunggil cihnannyané, basa Bali rauh mangkin sampun sayan akéh nagingin unggahan ring média sosial. Komang Yuda, Bali TV.